Yo soy Peneira, macho. Hola, chaval, cacho de... ¿Cómo tira? Y aquí tenemos un palé preparado, por si acaso. ¿Cómo suena? ¿Cómo suena? Vaya fogonazo, mira eso, tú. El pecho lanzallamas. Coño, que si lanzallamas, fíjate. Yo creo que acabo de echar un petardo. ¡No jodas! ¿Lo has echado o no? Sí. No, se va a caer. Se va de las manos esto. Se nos va, se nos va. Se nos va de las manos. Cuidado, no acercarse aquí. Peta, chaval. El hombre en llamas. Esto se nos va de las manos, Oscar. Oye, es que se ha saltar todo de útil, un niño. Claro, ahora se está palito. Válpale, válpale. Se nos va de las manos esto, Oscar.